Malawi Today. Ganga Sauna Mwaswera banji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM program ija ya Nkanga Sauna. Mwaswera banji ya Boni Kalindo, mwaswera banji ya Lighton Mangochi, mwaswera banji Richard Mpepo, mwaswera banji Blessings, mwaswera banji Makoa, mwaswera banji Pongolani Ndengere Boys, mwaswera banji Amandanda muli banji Afera Ulemu muli ba. This is Comrade Ntanyo Bari Mpopo FM Jose Piri muli ba. Brother Salo muli banji Nanga DJ Njanji mwaswera banji Lufeo DJ Don't Trust DJ Maxi Nanga Kauria muli banji Akutasala DJ Munyanane wa Lomwe Radio Nanga Mapesera Radio Station muliko ba Talandran Moni wanu kumene koko. This is Comrade Ntanyo DJ Jos Talandran Moni Chicago Chakuma Zulo ba Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo program icha imenitima icha Nkanga Sauna Amoya Moseriwa ali ndi ndani Nyamata amena makaba piri la mulanje Ntramanja Boys Talandran Moni wanu Amasoko Panda muliko ba. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM Chicago Chakuma Zulo ba Limpopo. Landran Moni Sister Jenny Talandran Moni Sister Prilan Talandran Moni Landran Mamoni anu onse nonse amini muli maguru the voices. Landran Moni Freedom Fighters Landran Moni Atinka ndi gulu lanu Landran Moni Pastor Shumba Talandran Moni. This is Comrade Ntanyo Landran Moni magulu onse a 4 regions organization. Landran Moni magulu onse a Malawi First Defenders Talandran Moni Ntokoto Talandran Moni magulu onse a Frenzo Njanji Talandran Moni. This is Limpopo FM Chigawo chakumazulo Nkanga Sauna. Makobiriano apita kuta Malawi amene anakonzedwa kuti akagule makasinja. Makobiriano apita kuti Azmainonse amene mukufuna kuti boma ili lichoke landirani moni chifukwa pala azimayi ena sakufuna pala azimayi ena sakufuna koma pali azimayi ngati achina Maikuru Mamatu akufuna kuti boma ili lisinthe. Nde azimayi onse achina chipo azimayi nonse amene mukunena kuti boma ili
lalephera lizipita talandirani moni sono azimayi amene ali gulu la Jessica Bwira amene osakulandira moni akuti kuiona nkhope kumata kuti ndi mzimayi amene ali ndi mzimayi nanga si chilengedwe cha Mulungu tingolandira nanga tipanga bwanji koma zochoka pakamwapo kanga tisi chilengedwe cha Mulungu Amalawi chikao cha kumasana chino ndati ndikuziwiseni kunena kuti a Darlington Mulenga amene ndi wa polisi amene anaombera a Brenda Saidi a DPP akhala kupita mmastolo amwenye motumidwa ndi a Richard Chimwendo Banda ndikumakatolera ndrama kumene koko zomvesa ikisoni wa polisi amene anapita ku training ndikukalumbira kuti iye azateteza ziko ndi akunyamuka ndikumapita mmagrocery amwenye monse mbwalo la Njovumu ndi shop iti simene sana lowe akamufusa a Richard Chimwendo Banda andituma akamufusa a Richard Chimwendo Banda ngati sama mutuma Richard Chimwendo Banda ndiye kuti tinena kuti amakabera ato amwenyeko a Darlington Mulenga acha ku 25 amene anaombera amayi Brenda Saidi a DPP acha wa traffic uja wakhala kumapita mmashop kusiya kukaima pamseu nkumagwira ntchito ya traffic iye kupita kumakatolera ndrama mmashop akuti a Chimwendo Banda andituma kuti ndizatenge ndalama Ripopo dikaura litayo ala comrade Tanyiwa sikuti ndi a Darlington Mulenga okha komanso achivunde ife anabwera ku shop kwathu amatuza zokazoka mulangizi wa president kupita ku mashopu amwenye ndikumakatolera ndalama kumanena kuti ndramazo atumidwa nda Richard Chimwendo Banda mphamvu zachuluka uchatima mnena kuti vice president wa chipani cha PP Ephraim Chivunde na Yesu amapita nkumakatoleranso ndrama mmashopu amwenyeto atimbira telefoni ali comrade Tanyiwa anabwera ku shopu kwanga akuti mwafasamo mbomamo jeranitu chifukwa nthawi ndiye ata azimayi nonse chifukwa nzimayi tu ndamene timanena kuti nzimayi ndi munthu wa chikondi azimayi nonse pa 27 tiyeni ku koti kumene Tamia Ja waitanidwa kupita ku koti nkhani yake si ya mashini wa iyayi Tamia Ja wakana nduna zingapo kuti agone nazo nde anthu aja kumpangira upo ali chifukwa chonena kuti akuyankhula za mashiniwa tenti pange zakuti zifukwa zimene akumtengera Tamia Ja wakana anthu kuti agone nawo nduna za boma nde iwo angoganiza zonena kuti basi uyuyu chingompanga chonchi Amalawi wiki imene yathayi kunabwera maIsraeli amene abwera nkhani yake ya mashini amene akummangira akumuyitanisira ku koti Tamia mashini amene aja Malawi ndafuna kukuwuzani kuti ndi mashini amene akugwirisidwa ntchito kugana poberanso zisankho mashini aja sikuti akungofuna kuti azipanga za ukazitape mashini aja
powaitanisa kuno akwaitanisa munjira yotinamiza ifa Malawi kunena kuti mashini aja amapanga za ukazitape koma mashini aja njira ina amaberaso zisankho amaonjezera mafiga ndepona kuti ku mathematic kuja amalawi kumene kuja tikuti sitikukufuna tikufuna manyo nde akubwera ndi mashini aja kutinamiza kunena kuti mashini aja ntchito yake ndi aukazitape ino opposition musanamizidwe mashini aja ali ndi gawo lina limene amabera zisankho kutera kukugana amagwirisa ntchito mashini aja powanamiza nzika kunena kuti mashiniwa akuchita detect mashini amenewa ino amene mwakhala ku defense force kuli mashini amene wawo amene anabwera mu nthawi ya Bingwa Mutharika chifukwa chonoti anazakanizidwa kuti asamagwire ntchito anatengedwa ndi kupita nawo ku ame madetective ndamene amagwirisa ntchito NIS ndamene amagwirisa ntchito mashiniwa unfortunately mashiniwa anaonongeka amafunika kuti akonzedwe ndendi kutekaso sana katenge mashini kugana angokonza omwewa ndikunena kuti agula 2 point chakuti kaya 5 point chakuti billion cholinga ndramayo ailowese mthumba mashiniwa anali alipo kale mu dziko la Malawi anabwera mu nthawi ya Bingwa Mutharika koma anthu anazakana kunena kuti ife sitikufuna zimenezo ndipo Bingwa Mutharika anavomereza ndikutenga mashini aja kunena kuti akhale ogwira ntchito ku NIS ino amene muli ku NIS amene tumuli original chifukwa pali ena ali ku NIS afake koma NIS ya original nkhani imene ndikuyikamba pano ikuziwa kunena kuti mashini amene wawa aliko amene akhala amafuna kuti azigwirisira ntchito ndipo anavuta kachipangizoko kamafunika nthawi imeneyo kandi 1 million kandi 2 million kuti akonzedwe komano lero kwapezeka zonoti ena akutengerapo mwayi cholinga atibere ndrama nde amalawi mashini amenewa it's like a replacement ya smartmatic chifukwa chonoti amalawi tikunena kuti sitikufuna smartmatic nde afuna kutimenya njomba koma njomba ija yalepereka chifukwa ali Mpopo FM tapanga kafukufuku tapeza kuti mashini amenewa Malawi anali alimo kale. Mafuta na wakonda kupa Mumasako sikubase Mukufuti sabe fuko la tuli Mahali pandiwe Maocha moto ziko ni mwere Kumuti musaisi Maocha moto ziko ni mwere Munaisi musasisie Maocha moto Afrika Yawena musasisie Kumuti musasisie Akulu nomse achipanja bungereza inyimbo sukunyozani koma okuzani nokha mukudziwa dziko limene likuyendera anthu ovutika akulephera kugula chimanga pano ena chimanga akugula 70,000 achinyamata ukankhadziwa ndi manja kuti ligone akumuli alibe zochita
Amalawi nditha kukusimikizirani kuti mnyamata amene amagwira ntchito kumene kunali machine asthmatic kumene ali sikukuziwika. Titapanga kafukufuku tapeza kuti zikukhala ngati IMCP amusowesa kunena kuti iye ndi amene amapereka ma information akumene kukusungidwa machine ku area 10 kumene kuli mnyamata ameneyi sakudziwika. Tikupasirani dzina la mnyamata ameneyi kuti tisimikiziridwe kunena kuti kodi ali moyo, kodi ali kuti, koma mnyamata ameneyi sakupezeka. Sokoma mpaka la Yesu kukwera nokha maona zomwe mwachita kanthawi kochepa kumweka akwanitsa kusowesa vice president chifukwa chongofuna udindo malo mothandizana. Onani zinthu zimene zikudulira awapolisi amene mmatuma kuti asikagwira. Amalawi titha kukusimikizirani kunena kuti chiwerengero cha anthu amene anali mu ndege muja chikunka chikuchulukirabe. Nchifukwa chake a Richard Chimwendo Banda ananena kuti ndege ija inazaza, ndipo ndege ija inazazadi. Richard Chimwendo Banda akufuna kutiuza ayenereka kuti yankha ife Amalawi za kunzaza kwa ndege, ndipo mu ndege muja munali anthu ochuluka amene cholinga chawo chinali kukapanga chipongwe achilima komanso anthu ena. Ndikuyankhula pano ena amene anali mu ndegemo anamenyedwa phewa, anaomberedwa phewa, ndipo ataomberedwa phewa ananyamuka ndi kupita iziti ku India or China kumene anapita kuti akalandire thandizo. Kuti ndirama zometesera mbewu pamene ino ndinduna zanu mukudya ndirama za nkhaninkhani. Ndikudziwa kuti ngati mwamvera nyimboyi apa mukukumbiranso kuti nanenso kuti andizimisa mchikangawa kumene simpitako konse uko. Ife kalekale kwathu amatuza kuti angoni adafa nkalingonda kumaona ndi panopa angoni akufa nchitedze kwano kulilongweko apa nyauzi kulephera kuvina fwa cha njala nokha simungazimvere chisoni mosafuna kukuozani ngosiya pansi udindo anthu ena apitirize zikomo inshallah. Ndiye ndikuti Amalawi mu ndege muja munali gulu, ndege ija inazazadi chifukwa anthu ena angobwera pompano kuchoka ku chipatala cha operation tosavere tikwaziwa anjalale ku State House anali nawonso mu ndege imene ija. Anali nawo mu ndege ija nde anamenyedwa ndi futi ndi malemu kapeni. Nde atamenyedwa phewa linaonongeka, anapezeka zonoti anapita ku China kumene anakapanga operation. Nde pali anthu enanso 4 iwo ndi wa number 5 pali anthu ena 4 akadali ku chipatala amene anali nawonso mu ndegewo. Tikupitirizabe Limpopo FM kupanga kafukufuku kuti anthu amenewo tadziwe kuti ndi ndaniso. Nsikana pali nsikana amene wapasidwa pathupi ku State House ndi Ashoni Kampondeni amene iyi ndi mwana wa Asidiki Mia amene anabadwa anthu mmati kuchibwezi kakuchibwezi kusikubanja koma anthu amati kuchibwezi abadwa kuchibwezi osangonoti abadwa kubanja lina bwanja chidule kumangoti kubanja lina zina lenoti chibwezi lite mwana amene anabadwa kubanja lina wa Asidiki Mia wapasidwa mimba ndi Ashoni Kampondeni. This is Gallery Tayo Limpopo FM.
Amalawi koti lagamula kunena kuti ameki komanso a NRB alephera kukwanirisa zomwe anauzidwa, ndipo umenewu ndi mulandu chifukwa cha kulephera chifukwa cha kuphera ufulu mzika kuti zilembese. Ndikuti pa 16 September akakhale ndi mwayi wosankha munthu yemwe akumfuna. Chipani cha MCP ngakhale zipani zina zotsutsa zilibe mphamvu zolesa munthu kukalembesa chisankho. Aliyense akuyenereka kukalembesa chisankho. So a NRB komanso a MEC analephera kukwanirisa lamulo atauzidwa ndi a koti kunena kuti mukuyenereka aliyense alembese mavoti. Amalawi amene anali governor wamkulu wa Reserve Bank mbuyomo kwa zaka zochuluka anayika mu ofesi yake Bafa komanso Bedi. Kodi cholinga cha Bafa ndi mabediwa mwaziziwa ndikomwe tikunabadwira ana ena awatu. Lero anawo ndi awakugwidwa zigololo ku State House. This is Comrade Tajwa Limpopo FM. Ndizomvesa chisoni kunena kuti tapasidwa masiku awiri ongonjezera kuti anthu alembese kalembera, koma pa masiku awiriwa palibenso ndi munthu amene walembedwa. Amalawi chisankho ichi ndi manyo basi, palibenso mathematic. Ichi ndi manyo kulibenso mathematic. Chifukwa zikuchita kuonekeratu kuti zatsamwa chitseko cha bana. I'm saying this is ndikatero safari popofemo tisiyane pomwepa aliko makomrade yakumalawi ame simuna ikambetu imene tibwere nayo mawa yakumalawi ame tikulongosolereni bwinobwino ndrama zimene zabedwa. Ziko lino does belong to Malawi. Ziko lino losira munthu wina aliyense kuti ukazitenga iweyo ngati ziko linapo ndiyo zikalamulira ziko with an iron fist. Tayi imeneyo idatha ndipo ngati mmaona ngati Amalawi akamafasa